Welcome back Gulde ho. Amy tela akum upadom hon la khat angai no mo penu hi rap song hin te tin kata asanin hi. Ahin la tula ya khang tha te ding awang rap song kiti ho hi ngai nom mong mong hin te tin kata asan ki de. Sidu mo se wala hin khutusim chu ina sei tawin tuni teng le ama bang banga kum som ni lenga bep a hi na kithat Tupac kiti pa hin khutusim I sei deu hi. Abangin Tupac zong ati win Tupac ti loi zong min e hon Tupac ti uite. Tupac hin khutusim hi 2017 kumachun All Eyes on Me kitia movie sayong kun ahin thawin hichi thushima ko na ko atusim chi dan ama hin khumandan ho ihin sei deu hi. Tupac kiti pa hi a he khalo yumwa hele ama hi songwriter khadahin chuting le rappers min thang ta khat jong ana hi. Tupac hin khutusim iga sei pat na divin 1971 kumachun ka aleng lu hi te New York khopi hin mikang ten mi vom te hi an Vietnam GBC ji wachun organization khat Black Panther kiti an ki put dovin hiche hin Tupac anu le apa jong hin pan na sata na la alon na hi phat hong che chen hi le apa hi an mat pi ta win hi Tupac a hin aso pinu a hin anu gyan thei ta hin khu an mang jiwin a in a naw ho jong hi fel tam ta an khel manu hi 1987 chu hong hitan Tupac le a in ko te jong hin Baltimore kiti hopi khat hin an chawlut ki tawen a hi hichilai mon hin Tupac jong college a hung kaitan hichilaya sipai ho jingong chun mi vom te hi amu name hle jengo hin aji behel thupi lo ta tain jong anavo jiwin zela an khumeng jiwin a hi Tupac hi le khathim ta jong ana hin Shakespeare le kho an ha sim nom ten ji na hi a college kai na hin drama thema jong a ha panji hle jengin nunga khat philosophy student Jeda ki tinu hito anaki muto thlonin anaki vop ji thlonin hi Jeda hi imu khadiu her khadiu hin ama hi Will Smith jinu hu a hitai Tupac anu te hon movement khat ana chi piu chu ana beita na hi le anu hi lungham na le thang tom na dim set jingtan khamna theilang sang hi ana bol ta na hi hichi chun Tupac le aso pinu jong hi apaniau te koma California ho ana sol hitai Tupac wang anom hi bezing in college sakai jang lai ta ada hla jing chu aha satle jing na hi Tupac jong achi te te angai ta ji chun aloinu Jeda hi agi kimopin poem ngei ta khat hi aga pe na hi Jeda jong hin Tupac hi angai hle jing in achi ding hi ada hle jing e a hin la amani jong mun chum chuma jong le ki het to jing ding hin kinop to hlani na hi 1988 kum chu na hitan Tupac le aso pinu jong Oakland California khun anachi hlon ta na hi hichilai munong chu amasa ana na Baltimore sang chun ho chen gen theina hin phat mo na ho zat chum ho chu ana tam che na hi Tupac in jong agel tan hichilai ya le kha sim do ding wang chu ha sathim jing ding hi tai hichiji chun aman jong sumlo pada anu le aso pinu phate cha hin ho man sa ding ti hi ana thupi sa ten hi tai phat ong kom amu ting le ama hin rap song sa dan le asut dan ho hi ana ki chu pan ta na hi rap song bol chu ama ki bel na lang ta ama bol thei lang ta ana hi je chun pasal khat electron ki tipa hin a na mu do tai electron in jong digital underground music group khat a hin hi cho kom hin apui ta na he digital underground ho chu to na ki thu tawin abang teng le rap song ho hi aman asun jin abang teng le asajin hi ta chun recording ho ong hi a hin bol pan tai Tupac te ho hi min a hin hepan pantan hi che hin ama ho jong musical tour ho hin apot do jiwin a hi le amin nu athang hle jing ta na hi anu le so pinun hin khunom ta aman ding a de jin ama ki sugim hle jing jin ni khat chu anu hin khamna theilo a ki cho pet hi amu do tai ama jong lung hang hle jing in anu akina api ta na hi Tupac jong hi sum a ha lo be nom ji chun achang se hin mundang khat hin anom tai Digital Underground ho to album them ana bol ji ho chu Digital Underground ki timin bo hi athang hle jingin Tupac hi koi be sen amin a seilo a hi hichi chun amazon aki gelin a hi le ama te in music compose aki bola asa theina na hi le ama te in album aki sim theiding a hin gel do tai Digital Underground ho to la khat sim song ki ti ana bol hi amin che pi hle jingin athu shut ho jong anal hle jingin singer tampi jong hin ana pa cha hle jing win he film ho zong hin offer a hin mu pantan acting ho zong hi ana bol pantai Zuis ki ti movie song a hin bol kidin anal hle jengin hiche zong hin ama amin thang hle jengin hi Elton hin Tupac hi ana ki vo pi jing hin manager a zong ana pang jinga hitai
music lang sang ahin movies lang sang ahin ama hin offer tamta ahin pulut jingin ahi Tupac in zong brandas got a baby kiti la khat ahin bole na hile music company hoin lans anabol pi nom ta hi ven he aji chu hichela a hi kumsom la ni chapang ki su she thu an ki suna he music company lin hon lans abol pi lo wa hi le music ho hi amo min thang thei de ji lo wa hin hichi ji chun aman jong lans bol ning a hol hola hi le azo zo na hin khat ahin mutan lans hin bol wa hi le hichi music ngong chu amin thang ki hle zenge chuteng le hichila hi America adinga hi to bang topic hi koi machan la a anabol khalo hin ama hin amin chi pi zo hi Tupac aloinu jeda jong hin modeling lang sang hi anabol hitan ama jong hin filma dinga offer khat anamu hitai hichi chun Tupac jong hi a comment a chin ki pa thu aga sein amani jong anaki muto thlonin tha nom hle jing thlonin he Tupac ahung ki pat ne hi America west side lang California gam na hi in azozo na lang hin ama hi east side langin New York Brooklyn kitila azong khun perform hin bol pantai islanga perform aga bol zina hin rappers min thangta bigi kitipa he tong ki motu lontan amani zong ki loi khom thei hle jing thlonin la ho zong ta kharina hin bol khom thlonin a hila mi pi chu a zing in he Tupac zong anakal sang hoi hoi jing tan sumle pai ho zong buina ana nei lo hitai hichi chun anu kham thea edik ana hi je chun aman zong hospital phata man tamta khat hin ana koi ta na he Tupac zong aloi tamta ta hi to ana ki vok tan geng mong abang jing tawin la sa ana ho azong hin athu cheng ho hi sipai ho ade na in sei ji na he aji chu sipai ho in ti bang wa chu mi vom te hi avet nom lo jing ji wa he Tupac zong digital underground wa kon chun ana hai tan aman zong group tha khat outlaws kiti khat hi ana form ki tawin ma ho hin rap song them ana sa jiu hin ala uwa hi gangster ta zong ana panga hitai gangster itia hele hichilaya chu alena len jing hi nihla khat jong chu mi vom ho khat hi sipai ni hin ana manwin ana vo vin hi uniform a ki von lo hi pe je chun Tupac zong a che phein aga phel gura hi le sipai tenin jong pistol hi a hin loi khom thlon tai Tupac zong wang long hang hle jengin akara pistol chu agala doin aka wa hi le aka li lo wang chun azinga hin sipai hon anaman tawin zela chom khat jong hi ano men he police case a thu ana ki chailo lai chu ni khat pa ga hin aloi ho to awa naw hin geng khat to ong ki del ki tawin he hi chin khat ho loi na hin kap wa hele pistola chapang tul ki chem kho he phalo chu ana kap ha ki tawin he hi chi azong hin Tupac hi thim mo ana chanwin ama zong alung hang manin hi chi thu ho chu rap song in a hin sakin na hi le media hall azong Tupac hi thimo chan hle jingwin mi hin avet nom naw ahlom hoi hoi jing tai anu zong hi anaki zian ho chu ahung dam sel jing tan ama ho zong hin ke pa ten party amang ven he hichi pe ta chun TV hin president pun news a hin sei ki tai Tupac in sipai ni ana kap chu athu hi ahung king ki tan Tupac te ho to bang hi tulai khang tha min zui lowa phata hi aji chu gam sunga dinga thil dei lo ta khat abol do hi a hin ti anun jong Tupac ko machun akal hi to bang thu hin na ta hi beijing in police o thu in jong ki salel ta hin ati pe e Tupac le bigi te hon jong club a hi party aman na wa hin club nei pa Nigel ki tipa hi to hong ki heto ki tawin he ama ho jong hong ki vop thei ki tawin Nigel hi het diu kha chu ama hi drugs dealer khat a hi Tupac in jong above the rim kiti movies at hona wa hin Nigel hi ahung ki tan sana ki sem kon taman tamta khat hi ahung pe na hi hichi hi begin jong amu pharin Tupac koma kichi thei domin Nigel kho ei ho music industry a hi pon ama khun thil dang aboi pi hi na o kha ding hi ati pe e ahin la hi chi pe da chun Tupac hin bigi thu sei ho chu na sa be sen ana nei poi a manager pu Alfred in jong Tupac koma tu pe da hin numei lang sang hin khamna thei a hin boina langa konin ki kang se jingin aji chu media te hin tu pe ra hi na vet jing lai ta o hin album lang sang a hin film lang sang hin advance a jong sum tam ta ila sau hi court case na hin nei kha ki jinga hi le sumri tan i bol dinga hom khan te ati pe e para hin numei khat hi to Tupac hi hong ki moto ki hlon tan amanin jong zan kho ho hin man khom thlona sun kho ho in man khom thlon pharin numei nu jong hi New York langa Tupac ki mo pi ding hin ahung hung ki jing ji ta na he ni khat jong Tupac aum na langa aga chia hi le numei akimo pi jinu chu Nigel te ho hi to ana to khom ve ne he
ama zong lunghang thim ta chun room hin a lut ta na hi le nu mei nu zong a hongin Tupac chu mali so hi hong bol le Tupac zong lunghangin a sol do tai phachom khajovin nu mei nu chu a hong kap lut ki tan Tupac koma nang to ki mu to abo ka hong hin a hin la na loi ho hin unamin eisu si uve tua hi sipai ho koma complain ka bolding hi atipi tai Tupac zong Nigel ko ma chun a cheki tan EP na bol ham hita chui pidinga na ham tia gan hoa hele Nigel in zong all mo hin hichinu mei chu sum ka peleng hi ki jengin te atin sum peding hin a pot doe a hin la phachom khat set ana hitan nu mei nu le Nigel ki ti amuta poi ama zong chu aga ki go su in langlang hin aga chi su tai hotel reception lang hin sipai tam ta num tan Nigel zong ana manovin hichilai muna chu Tupac zong ana mat thau hi tai somkhat se zela anum zovin Tupac zong hi bele na hin thalo ki tawi na he aman zong media ho ko ma chun thip mo na i ma chaken kanei poitin aki phong en he hita khat ve ve le Tupac en boina anei jing je chun ultranin zong Tupac ko ma flima offer na mu hong chu koi man na thopi nom tapoi music ibol na dinga advance sum in la ho zong chun kon khat hen aki thum gam tan einin zong sum i nei hlom hle jing tai ati pe Tupac zong suma ha san lai ten suk nai ki ti pa hi hongin Tupac koma recording hung bolen ke koma na bola hi le midang sang sang sum kapi tam ding hi ati pe suk nai hi dead row recording industry nei pa he Tupac in zong asay bangin recording aga bol hin le sum tam ta anapitan na nop nop phada hi le dead row industry hi na hin joining thei hi ati pe suk nai hi minasata don bang bang a hi jengin hi chi ji hin aloi pa ultranin zong kining domin suknai ton kiwo ba hele ati pe nikhat quad studio kitia recording aga bola hele hichilai muna hen bucha mi chom ho hi ahu ve ama hon zong athil anei go ho athum pi ba hele Tupac wang hin pinom poi aman zong mi phalo ho chu akidel pi go jing ena hele khat hon zong a hin kap khata ve Tupac chu hospital hin ana puivin ajen pai jing ven hi azing nu ko hin Tupac zong anat sa hin kora achi te te nga ye aji chu rap ke sa ana ona chu hearing ama sa pen hiding a hi aloi hon wheelchair hin ason lut thota vin courtroom athun wa hi le mi phalo pa amin pu Nigel hi amin kiti ana pangpoi Tupac hi apum ngo azingu dan he achung thu hi hong ki he ta win a hi le Tupac anat etia proof ima cha om lo je chun ama hi court in thim mon anei poi atin a hi wang meinu chunga na nei je chun thlasom le tlagit hi jela omding in achung thu na tanuve welcome ta ve bila anakhla do jiu a hi je chun Tupac aki thlat do thelo na dingin asum nei ho zo se chu freeze an ball pi ta ve journalist on Tupac interview abol naw chun aman jong sum tam ta anei a hi wang ama suma aki thlat do thelo thu jong asein zel sunga sipai hon abol gen theidan ho jong chu asein he zel sunga hin gang member adang ho hen la khat hin ngai win ala chu begin anasa hi alamin chu hi a hele kon meipuma chu na kap ham ti hi athu chu anga ya hi le direct ama chung thu aki seilo wang chun ama to banga hi a hin seyo hi hichi chun aman jong gel khat anei tan studio hong kap hong chu bigi hin a hin sol a hi jing dem ti jong hi a gel tan hi zel sunga jong mi phalo ho le mi phalo ho ki that to ki man to them anom jing je chun aman jong a gel tan hichilai zela hi kum sol lawang ka hin sol loading hi akiti tai hichizo par chun aman jong aloi pau suknai chu kola bolin ehung puido in atitai suknai imnong Tupac chu $3 million hin ana hlat do ki tai Tupac ko ma chun na seipin music industry yong anasa che jing tan kidel kina jong atam hle jing tai altron te ho mai manager na man le hi thei tapon te tua hi dead row record sa hi na hung lu da hi le na boina zo se ka vet pi thei ding na hi ati pe Tupac dinga zong lamdang ta lo ji chun dead row chu ana join tai Tupac zong ahung do chun signing amount tam ta hin a welcome pai jing win bodyguard na sata ta zong hi akoi pi pai jing in hi Tupac zong Dr. Dre ki tipa hi to ong ki sutu lantan Dr. Dre hi musician min thang ta zong hi la khat hin bol tan New York la fa in bol ne hichila zong zo min thang hle jengin hichi zo zo bachun hit dem up kiti a hin bol ki nin he hichi hi bigi dem na dinga a bol he Tupac le bigi hung ki dem tu ron chu group ni hin hung ki khen ta win he Tupac te ho hi West Coast langa hi win ama ho langa hi Death Row team se le California langa Snoop Dogg te ho hi win he East Coast langa chu hi kira hi le Bad Boys Entertainment akti win ama ho langa hi bigi te ho jong pangwin he
East le West rap industry ho hi anakine to de jing ahi na ki ka lawa chun ni khat award function ahin sukna in bigi te ho hi na sata in dem na hin lein nanop no phada hi le ke ho lang hi na hin join thei hi ati pe Tupac in jong media hola hin ke ho West ho hin rap song industry ho jong hi ka hin kila do chaiwa adiu tai ati pe hi chi thu dol hin Snoop Dogg wang hi aching thei hle jeng in tin analung hlai mang poi Tupac in music ana sim khom PG pa Dr. Dre ki tipa jong hin suknai chalo dan hi adei mo hle jeng e aji chu ni se to bang hin ama ho room sung hin mi apuilu jiwin avos ji uwin akale akalowa hi suknai hin mi aboleng ji hi hichi chun Dr. Dre in jong det ro chu an da thatan ama ta in company khat ana phut dokin amin chu aftermath a hi la chun ana ki de to jing na livin Tupac in jong bigi azinu san hi a hin dem ta na hi zeda in jong hichi thu ana het phar chun Tupac koma mang ho na kina wa hele a kho pun mi ji mi cha sanwang hichi lai hin loilut hi win ati pi in hi Tupac jong hin suknai sum anaman pi ho se chu asa do hitan hichi ji hin aman jong da la kiding ti agel hitai hichi thu suknai in het kit pharin Tupac chu ama company a partner dingin asim tai September 7 1996 chu ana hitai hichini thla hi Mike Tyson jong boxing ki chima hin suknai a hin Tupac chu tengle a members dang ho jong chu aga chewin he hichilai mona casino sum ki chepna alhin pen mun khat hin aga lut tawe ama ho jong ki chim bin hi le geng dang khat hi to ong ki del tawe na he hichi ki del naw mona chu Tupac hin a khut a hlama sat pen hi dana he hichi zo phar chun Tupac le suknai te ho jong hi party mun danga mga manding ativin amani jong hi karin to thanin anung langa jong hi a bodyguard hon a hin zui tho hi traffic je hitam ipj hitam mun khara hi aga akinga thona hi le akom wachun car kang khat jong hi ahung kinga tai hichi car kang a kun chun mi kharin a pistol hin sat doin Tupac chu a hin chuti kap zinga hi le Tupac jong chu ho Halloween akizam den tai aloi pan jong mi phalo ho chu delding atia hi le Tupac chun alel wal pharin hospital lang zo hin ana pui tawin a hi hospital a ana jen wang chun ho thei bi thei jong hi tapon nigup jowin kumsom ni langa bep Tupac sakur chu ana thitai phadana chebe in lagup zowahin bigi jong hi mel het lo khatin Tupac bang hin ana kal ni dan East le West ana ki galu chu ana thip ta na hi Tupac athi hi mizo sin agin mo achum chi anei jingin abang khatin suknai aging mo win abangin bigi hin tetin aging mo kirwin Tupac athi akona chu akesi ahin boi pi jingu hin Tupac athi zowa kum somni le sagi zowa hin kefi di Davis ki tipahi ahin man tawin a hi Davis hi koi ham itia hi le casino a Tupac te hon ana vo pau chu i het jing diu hin casino a ana vo pau chu amin Orlando Anderson a hin Orlando dinga hi Davis ki tipa he apaniaw he hichi phat khanglaya ina sei bang wa chu geng a hi po po ing ji win Orlando ana vo chu apaniaw Davis te ho hin ana het ki du hitai hichi a chu ma ho jong lung hangwal jingwa mili a hi win kar khada hi Orlando jong towa apaniaw Davis jong towa hin aloi ni dang jong ma he Tupac te ho chu thadinga casino aga holwa hele anom tapowin ama hon jong om nading dol ho aga hol tawin roda hin to kha phatwin Orlando jong akap chop jinga hi le changli chun Tupac hi ana tha ai tai aphalowa ikiman cha hi le a result jong aphalo aso ji akiti bang chun Orlando jong chu 23 May 1990 da chu geng ho mama hi to na ki kap to kirwa ama jong hi ana thi tha hi dai hichiki si aboina le alu sot na chu asei do ding ho zo si ana thi gama hitan tua Orlando aga ango jingwang hai apaniaw jong hin ama ta in jong akap jong hi mai thei Tupac sakur athina akesi a solve jibe se chu umlowa hitai 29 September 2023 ni khoa chu kefi di Davis ki tipahi anama do hin tu chana wang zela omjing na lai he ei hon Tupac sakur athitai itiwa iboi pp wangwa kon khatin Tupac ahing na lai tu chanin ama bangbang akimojing na lai midang bangbanga hin kho ama nomzia kisela hi ti jong omjing in hi golde hoi chanchui tan din Tupac sakur hin kho thusim iga sei thei chano chu akira thusim i sei diu hi ngei chering a hi Singam Ritan kiti film so tha khat ka ve na hi le athusim che dan jong analin atho jong anal le jengin
ain la hichi thusim het theina dinga chu 2021 ana release film khat aksein ana tho suryavanshi hu seimasa hungai ding dana he hichi thusim ko to hongki hlon pe hin anala nal jeng hin thusim kit teng ki muto kit taw hi te